Alright, let's get ready to rock and roll. Woo! We're gonna head to the trail and hit the Winch Hill one. Heck yeah, representative. Yeah. Ah, pare. Sige lang. Baba na konti. Okay. Sige na, abante, okay lang. Okay. Hindi ako nakatakbo ka agad. Alright, we have reached the Winch Hill number 1. God then, let's investigate the situation real quick.
diretso. Momentum, go. Ayun. 1-0. 1-0. Makatudya kang matas. Yan, yan. Yan. Driver, ay passenger, yan. Yan. Go. Go. No. Passenger, yan. Passenger. Yan, kukyat ka. Okay ka na pare. Akyat tapos passenger. Yan. Ganda. Oh, konti-konti. Tama yun. Ulitin mo lang. Ay, panday. Sikaw ka mag-spot pare. Atras kang bagya. Diba, diba? Diba? Oh, ayan. Hit na yan. Back, tas Podamenic ka. Kanya naman. Tatlong solid back. Back, go! Bawi! Galing. Bawi mo lang bagya. Passenger. Yan. Konti passenger. Sige. Ganyan. Huwag hihinto. Beautiful. Yeah. Woohoo! Kota! 1-0 pare. Konti na, Yeah. 1-0. Woo! Ayos. Konti ba? Yan, tama lang yan. Sige. Driver pa lang. Konti driver, ganyan. Sige. Okay. Diretso lang. Stop ka muna. Ayan. Atras konti. Konti. Pump lang. Oh, okay. Pag-pump mo, naramdam mo umakyat. Ganun mo. Tansahin mo yung wall. Tansahin mo lang yung wall. Basta pag hangat mo, passenger. Angat mo, Ha? power. Walang power. Go! Ayun! Dali! Woohoo! Kaya na lang. Okay, ikaw na dyan. Nakuha yung tayo dito. Diretso. Go away. Driver konti. Slowly, back. Okay. Okay, diretso lang. Okay. Diretso, keep the momentum. Go. Yeah! Lang. Tapos, Trail Raiders in the house! Woohoo!
bump. Okay. Bump. Yung ganun na ganun. Ganun na ganun. Tapos kanan. Yan! One inches na, 1 inches. 1 inches na lang. Yan. Brad. Yung bump. Okay. Brad. Palakasin pa yung bump. Kabang mo. Ay, tabi may passenger. Passenger. Yan. Hold on. Heck yeah! Meron din ba siyang pakyo? Legit yung sa kanya. Mas legit sa kanya. Sa akin pakyo eh. Sa atin din eh. Mama, explain ko kung ano yun. Hindi, yung ang tawag dito, throttle Peter. Bawi mo na eh. Diretso. Bawi kayo. Passenger. Go! Hop. Taras ka mga 4 feet, 3 feet. Puta, nagalit yung trepan. Hop. Kaukyat mo, tambing may passenger. Wah. Just go here. Wah. Kabump mo, kaukyat mo, passenger agad. Just go here. Sige, try na. Bump. Yeah! Passenger. Ako ulit. Bababa. Na? Passenger ka. Kunin mo na si Lola. Okay. Passenger. All the way, passenger. Yan. Okay. Yan, Great. sige, akit mo Oh, na. dito ba? Konti ba? Yan. Akit. Akyat. Okay, okay. Bagya. Oh, dear. Go. Okay. Okay, straight. Okay, ayos na. Lalo yung may tambat kita. Oo, ha? Driver dito. Ayos, Ed. Yes, kuya! Dali! 1 down. Nadali, 1 down. 4 to go. Good job. Yeah! Wala ko yung driver eh. Beautiful! Yeah!
Woo! Heck yeah! Merienda time! Yeah! Windshield 1. Good. So far, so Heck good. yeah, check! Ang gagaling nyo. Lapit na number 2. Sino nag-iinit dyan? Dito muna. Oo, umagalaw eh. Nadali ako dun eh. Di ba? Kita mo naman eh. May puno dun pa. May puno dun pare. May puno dun. Sa kanan ko tinira, okay? Bahala ako sa mo tirahin. God damn, let's go, Lee! Woo! What a nice spot over here. Yeah, check this out. What a beautiful spot. Wow. Beautiful. Beautiful. Okay, let's go. Tara tayo. Let's go. Let's continue the carnage. Tulas. Beautiful. Windshield number 4. Here we go.
Hindi, abot ko sa'yo. Tapakan mo. Tapakan mo na lang siguro yung malaki na yun. Or yan, yan. Okay yan. Yan. Okay, balik. Konti. Basa kasi. Stop. Subukan mo this way. Okay. Yan. Try it again. Hold passenger. Okay. Bakil ka pare. Alright. Konti pa. Konti pa. Konti pa. Konti pa. Yan. Konti pa, konti pa. Yan, tapos sa pagkakon ko, dito na kagad. Pasok. Yan.
pa. Subama. Subama. Stop. Oh, sige. Sige na, sige. Kunti na, kunti pa. Dahan-dahan lang. Oh, stop, stop. Atras ka lang konti pare ha, konti-konti lang. Passenger. Habang umatras ka, passenger habang umatras ka. Passenger habang umatras ka. Oh, stop. Ngayon, pagkakyat mo, full passenger. Pasok ka na nun. Habang umakit ka, full passenger. Oh, na-miss. Na-miss. Ipa. Ipa. Passenger habang umatras. Passenger. Yeah, stop. Habang umaandar ka pare, full passenger. Yan. Puta. Yan. Banat. Beautiful. Ayos, pag-forward na ako ha. Go! Go! Sapuin mo na pare yan. Hindi ko alam kung anong mga linya. Oh, alam mo. Ha? Saan ba gusto niya? Diyan. Okay, sige lang. Sige, diretso. Sige, akyatin mo yan. Sige, diretso lang. Diretso mo. Sige, akyatin mo yan. Yun, ang sinasabi nun. Sige lang. Last. Driver. Yun ang sinasabi ko. Yan. Pwede yan, Pwede. Sige. Ganda. Mag-trimming ka, sige nga. Yung normal line na lang kaya. Kaya tingin na kaya. Pwede, sige. Sige, diretso lang. Yep, passenger. Yeah. Mga sayo. Okay, tama yan, oh. Hinamin pa ito niyo, okay, tama. Taraso pa, sige. Sige, hold mo yan, sige, hold mo yan, go. Yo. Go. Madulas lang.
Pare, start mo. Ah, sige. Dito na sila. Titigas na ulo eh. Sige pare, sakto, akit mo. Atas pa pala. Atras pa. Atras, passenger. Yan, sige. Akitin mo yung bato. Sige, yan. Tama yan. Sige. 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 Diretso. Konting passenger. Ay, sumubra. Sakto. Sige lang, sige lang. Sige lang. Ah, sakto lang yun eh. Yan. Pwede yan. Yan, sige. Masalang kasi dyan, no? Sige, hag mo na lang din ng konti. Hag mo na yun doon, oh. Ah, hag mo na. Atras. Okay. Sige, atras mo yung passenger. Atras. Ayan. Atras. Diba? Sige. Oh, and then, pinahin mo na yan. Ya, konti pa. Yan. Sige, pinahin mo yung halaman. Go! Abante! Go! Malapit na eh. Kailangan madar na doon pare. Ha? Kailangan madar na doon sa mismong malapit Isa na. pa, Ayun. bounce ng konti. Konti pa. Yan. Lagyan mo konting power. Oo, oh, tama na, tama na. O sige, pwede rin yun. Ah, okay. Yung gusto niya pare, pagbigyan natin. Yeah. Puta, nawala na yung linya ko. Nababoy na yung mga Nawala na yung linya ko. Oh! Nagalit yung linya ko yun. Oh. High centered yung ano. Puta, gumalaw na yung mga baso pare, tingnan mo. Kaya Wala nga, na. wala na. Likod ng mga bato. Now, Jeep. Stop. Driver. Yan. Ah, yun. Yan. Uy. No, Out. Kunti pa. gumalaw yung bato eh. Napunta na din. Puta, layo ng bato. Ang layo na ng linya pare. Kanina magkatabi yan eh. Passenger forward. Passenger. Right. Lipat Ano? naman. Oh, yun. Driver. May rampa oh. Come up, driver. Yung rampa. Yan. Okay, go up. Yan. Go. Go up. Yun. Now, passenger Okay. a little bit. Go. Hindi yun. Tama yung jet yan eh. Sige. Now, yun doon. Hug mo yung... Ito ba tinira mo yun? Doon. Itong gusto ko una, pero magulas na. Stop. Stop and full driver. Ah, reset. Yan. Okay, driver, passenger, wala. Reset. Okay. Kaya natin ulit. Wala. Sasabit ka dyan, oh. Ayan, sabi na. Radyo, sige. Lapit. Sige lang. Rat-ratin mo. Pasok. Sige. Kaliwa. Sige lang, akin. High center yata. Driver pa. Okay. Stop. Maganda yung linya kaso nadudulas eh. Sige nga. Mapapasok. Tutulan. Ayan. Driver. Okay, stop. Driver.
Yan. Yan. One passenger a little bit. Yan, sige. Yan. Yan na. Sige lang. Okay lang yan, tingnan mo. Sige. Akit na yan. Dahan-dahan lang. Sige. Dito. Beautiful. Beautiful. Hold mo yan lang. Konti pa rito. Ganda. Sige, hold mo yung driver. Sige. Yan. Keep going. Momento. Sige. Woo! Ayos. Di pare. Di pa dyan. Ket mo. Yan. Diretso na lang yan. Tama yung line mo. Yan ang tricky dyan. Dali. Atras pa. Sige pa. Driver. Atras ng driver. Sige. Atras driver. Sige pa. Sige lang. Sige pa. Sige. Good. Baba. Okay, forward driver. Passenger. Yan. Momentum go. Atras ng konti. Passenger. Malapit na yun. Passenger. Stop. Now driver. Yan. Then momentum ha. Napapad ng momentum. Darnay mo na. Uy, munti ka na. Umakit na eh. Pinaan na ito. Tarik. Kas malalim to. Sampa mo may clutch and momentum. Sampa mo ba? Yan. Go. Momentum na. Paran. Woo! Yan, subukan momentum. Ayan! Woohoo! Nadali! Yeah! Nadali mo pare. Sige, dedetso mo pare. Doon ka sa kaliwa. Ay, gusto mo yung sa kanan? It doesn't matter. Doon kaliwa kami. Okay. Sige. Parang ganun na yung pare. Diretso. Basta sabihin lang namin pag mali yung ginagawa mo. Quiet lang kami muna. O, diskarte mo muna. Diskarte mo. Adi siya titira. Front din. Kaya, hindi, kaya pa yan. Kaya pa yan. Sige. Sige. Sige, kaya pa. Diba? Kaya nga. Nakawala na eh. Yan. Magdidipuli yan, tapos nakakawala uli. Uy, Yun. mas maganda. Oh, kaya wag mo na yan. Axel. Malapit na eh. Nadulas lang konting-kunti. That's good. Yan. Oh! Yun. Good, diretso lang. Sobra. Yan. Hindi, actually yun yung gusto ko. Yung nagawa ko. Yun ang gusto ko. Kaya lang, tumulas ako. Tapos, naporma ako dito. Ito naman ang sinubo.
Dumulas, na forma na naman. You're doing good. Keep doing what you're doing. Diretso lang yan, sige. Momentum ha, huwag papatay yung momentum mo. Sige, akyat. Akyat mo lang, momentum. Sige! Gusto mo yan eh. Hindi, walang pagkabaligtad yan. Walang pagkabaligtad. Kaya nga tinanong ko kanina. Hindi, para walang babaliktad pagkabaligtad. ako. Akit mo lang. Akit mo lang. Diretso! Diretso! Huwag ka Go! titigil! Go, go, go! Sige. Go! Ay, wala na. Maubos na. Last chance yan. Sige. Atras! Ito muna. Atras, passenger! Yan! Initin mo eh. Ayos na yun eh. Lagot ka, lagot. Hindi pa nga nagti-3-wheel. Yan. Oh, Yun! Nag-3-wheel lang konti pero maganda sana. Diretso! momentum, huwag mong papatayin. Go! Go, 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 go! Ganyan lang yan. Yan na. Sige pa, konti pa. Sige. Ow. Kanina, ganda na sana eh. Baka makayanan pa yun eh. Oh! Okay, reset. Okay. Go! Go! Momentum, go! Go, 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 go! Walang momento. Kanina, pasok ko eh. Makyat na kanina eh. Ang ganda ng pwesto niya dito. Kasi makakaya eh. Go, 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 go! Driver! Yan! Passenger! Passenger! Go, passenger! Go, passenger! Momentum ng konti. Atras ng... Yeah, sige. Passenger! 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 Yan! Yan! Sige, Woohoo! Ali. Driver! driver, diretso mo, dahan-dahan. Yan! Sige! Yan! Yan! Gusto mo yan, ha? Sige! Nalulula na. Makinig ka kay Joel. Huwag kang titingin dito. Makinig ka kay Joel. Nagpipilm ako. Doon ka nga, Joel. So far, so good. You're doing good. Go! Joel! Huwag ka titigil! Ayaw. Kaya dudulas ka! Don't trust your Straight spotter, man. Huwag mo! Huwag mo! Yan ang tiwala sa iba eh. Sige! Hindi! Asawa ko na Okay. Pwede na, passenger. Full passenger na. Pwede na, no? Full passenger. Sige. Angat mo. Passenger! Yan. Oh, angat mo na. Yan! Go! Attack! Attack! You're good! You're good. You're not captive. Pakinig ka nga! You're good! Ano, dire-diretso na! Attack! Passenger! Passenger. Yan, sige. Pag nag-driver ka, doon ka malalaglag. Umawa ka lang. Halimbawa, tumalbog-talbog. Hindi, joke lang. No, para you okay. That's nothing. Go! Gusto mo hawakan ko? Parang ako ng Rubicon. Sige! Keep going. Kailangan bilisan mo. Akit siya, bro. Kailangan bilisan mo. Papantayan. Papantayan, umaakit na yung sa likod mo eh. Papantayan. But just go. Pakinig ka nga! Papantayan, pare. Sige. Banat mo, walwal mo. Iwalwal mo pare. Siya yan. Sige, go. Go. Mas nakakatakot pag mabagal. Yeah, yun ang madal. Yun na, bababa na to. Yun na. Sige! Mag-autocorrect yan. Lalapat yan. Yan, lalapat yan. Go! Yan na. Yan! Yun. Sige na. Meron mo. Malapit na. May tumatama sa ilalim?
Hindi, aakit naman na dito mamaya pare. Pakitin mo dyan sa Kuneno. Oo, pakitin mo dito sa bato. Okay, konti ka atras lang. Konti lang. O yan. Passenger! Yan, habang umaandar ka, passenger. Habang umaandar, passenger. Go! Yan, sige. Passenger, yan. Ganda. Woohoo! Sige lang, kahit na dumulas. Atras ulit. Atas ulit. Medyo nasa tip eh. Stop! Passenger on the way! Yeah. Panatan mo. Pump Go! Pop! Go! Go! Power! Konti pa. Atas pa ng konti-konti pare sa normal. Sige, atas ng konti-konti. Dahan-dahan lang. Stop. Okay. Okay, yan. Passenger, Okay. habang, ayan, bump mo na. Wag sobra. Yan, sige. Tirahin mo. Lipat! Lipat mo! May tumatama yata eh, sa dip. Tingnan mo nga. Balista si Will eh. Wala na yun. Assistant pa din. Oh! Oh! Ilalim din. Tama naman eh. Parang may tumatama eh. Parang may tumatama sa baba. Tinignan na niya. Hindi na sa pal. Nasa ilalim. Hindi. Tayo. Yan! Oh! Hindi. Papalamanin sana natin dun eh. Hindi ba? Bugsak na siya. Ako, ang dami sumabit eh. Dito tayo magtagal mo. Dito lang. Dito. Dito tayo. Ako nga lang, ang tagal ko. 20 minutes. Uy. Hindi naman. Naman, pero mukha lang. 5 minutes lang yun eh. 10 minutes. Hindi dapat dumiretso yung gulong mo eh. Dapat diretso pakakitin mo nga dito sa Pare. may pag... Okay, konting driver. Yan, yan. Aakyat ka niya. Aakyat ka na. Kailangan doon muna. Yan, aakyat na yan. Ayan, dumulas na. Sige. Yan. Uy, sarap nun. Pakitin mo sana ng gano'n. Tama na yun, tama yun. Nakaano. Mag-reset ulit, mag-reset. Oo, Alakit ka na? Sige. Full. driver. Okay na? Okay yan pare. Sige. Ha? Sige, forward. Aakyat to. Yan, pakitin mo. Sige. Hindi. Sige, sumakas. Dumudulas dito eh. All yan eh. Tapos may tubig pa. Ali, dapat kaya tayo sulok. Tingnan ko nga yung shockman na yun. More. Bump! Bump! Yan, all the way, passenger. Dito. Yan. Yun na. All the way. Driver. I mean passenger. Yan, passenger. Yan. Okay lang yan. Hop, Mag-ikot hop, yan. hop. Atras mo ang konti. Yan. All the way, yan. Okay. Okay. Passenger. All the way. Yaw. Tama ba pare? Okay na yan. Pwede. Doable yan eh. Pwede. Sige, dada lang. Sige, okay yan. Dada lang. Yan ang maganda. Sige, dadaan. Hindi, dada pa. Subukan mo lang. Dadaan. Hindi ka ketchup kasi ano mo ng bato. Bababa na eh. Bababa ka na eh.
Sige. Dahan-dahanin mo pare, dahan-dahanin mo. Dahan-dahan lang ah. Sige. Sabi sa'yo. Sige, diretso. Sige. Akit yan. Dapat mas mataas pa dyan eh. Yan, dito. Full passenger. Yeah! Oh, dito. Dito na. Yan, sige. Punta tayo mo si John. Good job, good job. Ang hirap din nahuli, no? Dami na. Yan. Nakakawin mo. Yun. Pwede yun. Pwede yun, umakyat. Tuloy mo yan. Nakahinga ka na labo. Oo. Pare silang may advantage and disadvantage. Alas pa-atake ako doon sa ano eh. Pag nauna, Hindi, maganda. makakuha ka ng mga clue. Ginawa ko pa Makakuha na ka ng mga clue pag nasa likod ka rin. Oo, nasa likod na ako. Kaya lang yung pang mag-aantay ka, shit, makalagpas na sila ako naman. Yung gano'n. Yeah, oh, yun. Pressure yun. Oo. Yo. Yun yung sinasabi ko sa'yo. Pag kumakita mo dito. Sige, kumakapit yun. Kumakapit. Ayan, lapit ka sa likod. Patras mo na. Ganto siya. Ganto siya. Saan? Ay, nilipat pala ako. Ano na sabi nyo, hindi man mahirap yung por eh. Dito tayo nahihirapan eh. Yung one, di man tayo nahihirapan. Sigarilyo ka dyan? Pang nalis ng ano? Tangin na. Manigarilyohin niyo. Ngayon lang. Si Will meron. Iutot mo muna lang. Ha? Iutot mo muna. Masanting na sana itang kilo niya. Ano, nakakasya ka rin. Nag-alam eh. Sige. Ate, paparaya ka rin. Kaluras eh. Tapos malaatan na pang bato ka rin. Talaga nag-end up dito eh. Pausag na ng pausag eh. Yun. Ay, umatig yung dito. Yun. Saka Ganda. dito. Sige, pull mo. Pull. Ras bagya. Nabasa na yun. Atras konti, bump na siguro. Kailangan Yeah, may i-bump. ba. Kailangan ba? Atras ka mga 1 or 2 feet. Yeah, tas bump. Hop, yan. Swabbing bump. Matarik yun eh. No? Yan. Wala na akong pinapakinggan. Okay lang yun pare. Talagang ganun kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nakasarap eh. Bump na sige, sige. Yeah! Okay, may Kenny Brad. Yan. Andakin eh. Sige, sige. Hindi kasi nakikinig sa asawa mo. Wala na eh. Sabi ko makinig ka nga! Sabi ko pa! Pero nadali mo. Nakaganyan. Pare, nadali mo na sa akin kung nakinig ka kay Claire kanina. Nakinig ka sa kanya, dali mo yun. Hindi nakikinig eh. Natakot ka dun eh. Sabi niya, tutumba na ako. Hindi! Sabi ko, tutumba na ako. Good. Keep going. Driver. Driver.
Sige. Ayos, clear na ka. Driver. Oh, sana gusto niya ngayon, papiliin. Anong pipili niya pare? Eh, this spot mo. Mahala na daw tayo. Ikaw na dyan. Oh, sige, sige. Oh, teka lang kuya ah. Pangalis ng ano? Gelo no Sani. Oh, yung linya ko kukunin. Butya. Diretso, yan. Passenger konti. Dip. De, sige, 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 sige. Pwede, Sige, pwede. Pwede, sige. Pwede. Makakawala doon pare. Hindi, nasa ilalim. De, sige, sige, Nasa sige. ilalim. Pati pa. Passenger mo konti, yan. Passenger Yan. konti. Yan. Okay na. Ikit na. Passenger. No. No, masyado ka nang nasa kaliwa kuya. Sige. Nice, pa-reset me. Pahagbing bandang left. Matras ka pa. Oo, pahagbing left. Yon. Ito palang pinakamahirap eh. Ito palang pinakamahirap eh. Hindi, yung sa windshield 3 talaga yun. Yung pinaka... Hindi, yun at least Okay. may dalawa kang options eh. Oo nga, tama. Ito dalawa options, Passenger. mahirap din. Passenger! Yan. Sige, Keep going. You're good. Okay. Oh, Okay. atras. Driver. Konti ba? Sige. Oh, di ka naman tutumba eh. Sige. Sana. Yan. Yan, full. Pinaka full. Sana. All the way. Yan. Yan, nakakit na. Yan. Mag-3 ka dyan. Yan. Kaya na yan. Yan. Passenger. Konti. Yan. Okay. Yun! Ng konti. Yan. Diretso na lang. Pare, ito nga. Yan. Thank you. Yan, akit na yan. Diretso lang, diretso. Yan, diretso lang. Diretso Diretso lang. Tapos, driver. Labas ka na kuya. Tapos driver. Tapos ka na. Yeah! Good job. Yahoo! Yeah! Naraos din tayo sa whistle phone. Pinakamahirap pala yung 4. Oh. Puta, kita mo. Woo! Representative pare. Ayos. Tayo mo na. Diretso lang eh. Ayos!
Okay. Kasi pa, dapat mabuelo mo. Hindi umiikot tong isa. Nakalakas yan. Meron naman sa miligno yung mga bato. Bato dito may magic. Kasi nananahimik kami, kilaw-kilaw kami. Sige, pwede ka pang umatas sa konti. Atas ka ng konti. Ayan, okay, momentum mo dyan. Ulit. Pasok na eh. Nawala lang sa momentum. Yan. Full. Basta i-passenger mo lang pare. Yan, sige. Ba, diretso. Go. Good job. Beautiful. Woo, sarap. Sobrang sarap. Yeah. Hindi ko nakikita. Okay lang yan, hulaan mo na pare. Hindi, joke lang. Hindi, tama. You're in the right time. You're in the right time. Back ng konti. Back konti pa. Tapos driver. Konti pa, back pa. Wala na. Okay, driver. Okay, banat. Yan. Sige. Lagyan mo ng momentum. Pasok na eh. Yan. Tama. Go. Yan, derecho. Sige. Passenger konti. Sige, derecho. Then driver. Yan. Yan, derecho lang yan. Sige. Yan. Okay, atras, momentum. Atras. Stop. Okay, momentum. Go. Nabitin ng konti. Atras. Yan, nabitin ng konti pare. Atras muli. Yan, stop. Okay, go. Uy, nabitin ako. 1 inch na lang. Yan. Yeah, isa pa. Medyo nahuli lang. I-passenger mo yung wheel mo habang umakyat. Yan, sige, go. Good job. Oh. Sige, konti pa. Atras ng konti. Okay, go. Yeah.
Ayan, diretso lang pare. Hula mo na lang. Hula mo na lang. Dahil, tama. Diretso. Yan. Okay. Driver konti. Driver. Yan. Sige. Sige mo ng konting momentum. Sige. Oh, yan. Kaya na. Yun. Yan. Driver. Yan. Driver. Yan. Momentum. Go. Yeah. Woo. Go, Will. Yan. Driver lang. Driver konti. Yan. Sige. Okay, atas konti. Okay. Momentum, go. Okay, atas pa konti pare. Momentum mo pare. Konti pa. Yan. Momentum mo dyan. Tama na yan. Sige, go. Yeah, driver ng konti. Konti lang. Yan. Sige, banat. Larga. Woohoo! Konti pa. Yun lang yun. Yan, sige. Sige pa. Bakitin lang natin dito, garot. Okay, driver. Yan. Go. Go. Momento pa. Sige, okay lang. Okay lang, na-stuck rin kami dyan eh. Sige. Passenger konti. Yan. Momento pare. Sige na. Larga, mabilis. Teka. Muntikan na. Tama yung ginawa mo. Yan. Bilisan mo pare. Bilisan mo, sige. Go. Mabilis! Stop for now. Okay, atas ng konti. Driver, atras. Konti. Atras. Sige, atas pa konti pare. Okay, passenger. Yan, abante. Passenger. Abante. Passenger. Yan, sige. Yan, driver. Yan, sige, momentum. Woo! Yeah. May 5 minutes ka sa video, 5 minutes. Keep going. Yan, no, passenger. Ayos, sige. Yan, sige. Banat, okay, driver. Yun, banat ko ya. Sige, tira. Yan, tangin ang kapit eh. Sige. Lagyan mo momentum. Tama yan, lagyan mo momentum. Diretso lang. Diretso lang. Sige, go. Banat. Sige. Atas pa ng konti, atas pa. Pwede rin. Hindi, left lang. Yan. Sige ba, passenger. Sige. Driver. Yan, driver. Go! Yan, okay, driver. Okay, stay. Go. Keep going. Driver. Yan, sige. Banat. Yun.
Check this out. Open mine shaft ahead. Woo! Wow. So there's a mine over here. Whoa. God dang. That's a big mine. I'm not gonna go inside. There's probably ghosts in there, you know? Shit. See this? You can get trapped. Stay out, stay alive. That's the reason why I'm not going there. It says deadly. God dang. Heck yeah. Man. Woo, beautiful. Let's go. Heck yeah, we have reached the Meadow Lake. God dang. Woo! We're gonna spend the night and celebrate. Celebrate! Woo!